بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръана тӀа: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ве бокъо а йоацаш, ве нигат долаш, иман дилла саг вийначун бекхам дукхача заман жожагӀатен цӀерча из вагар да, нагахьа санна саг верах цун керастал тӀа ца доагӀе. Нагахьа санна цун керастал тӀадоагӀе, ший даь-бӀеха хӀама цунна хоза хетарах, из дика хетарах, иштта кхыболчарна а керастал тӀадоагӀе, цо даь хӀама, из бӀеха хӀама хоза хетарах, из дика хетарах, из а, уж а даиман жожагӀатен цӀерча бага безаш ба. Даьла эгӀазваха саг ва из, Дала лаӀнат аьнна саг ва из. Дала шийгара чӀир эцаргйолаш, Дала ший къахетамах воккха саг ва из, Дала доккха Ӏазап кийчдаь саг ва из, йоах Веза хинна волча АллахӀа. Цу диъ тайпара Ӏазап да-кх Веза хинна волча Дала кийчдаь, ве бокъо а йоацаш иман дилла саг вийначоа. Нагахьа санна цун керастал тӀадена хуле, даиман жожагӀатен цӀерча вага везаргва цун. ХӀаьта ве бокъо а йоацаш иман дилла саг вувчоа дукхагӀа долча хьалехь тӀадар кхерам болаш да-кх из керастал. Цо саг вийча минот денз дӀа а йолалу цунна тӀа Даьла эгӀазло. ХӀана аьлча, цу минот денз цунга чӀоагӀа сагото кхоач. Ваде дӀакъайлавоал из нахах, наха дӀабӀаргавайтача, цо нахах кхера из, нахах лоралу из. ДукхагӀа долча хьалехь волчара хьа а лаьце, Ӏо а тӀаве, сийсаз ваьккхе, кераста наха набахта чу а воал из, сийсаз ваьккха цо набахта чу хул из. Тхьовра хьалха ший дегӀа да, ший рузкъа да, ший фусам-наьна цӀен-да, цун мар, дезала да хинна вола саг, ший дегӀа доалар а ваьккхе, набахта чу а ваьле, сийсаз ваьккха Дала цу чу воаллаву из укх дунен чу. ХӀаьта ахарта ден чу цунна Дала кийчъяь набахте кхы а чӀоагӀа, кхы а йоккхагӀа я. Веза хинна волча Дала ше лорадолда вай цу зуламах, зулам вай хьадарах а, зулам вайга дахарах а. Вай пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لقتل مؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا. Са дегӀ доалахьа дола Даьлах аз дув ма буъ шоана, АллахӀа гарга доккхагӀа ма да иман дилла саг вер е деррига дуне дийха-дийха дӀадаларал. Иззал доккха зулам да саг вувш саго деш дар, шийна а, наха а. ХӀаьта цхьайолча хана цо деш дола зулам цу саг веннача цӀен нахах даха а ца Ӏеш, деррига къамах додаш хул. Тахан латтача заман укх гӀалгӀай къамах баха тийшача белхах тара зуламхоша хьабаьб. Адамий, исламий санна вола ши къонах верах. Дика ши къонах вар уж шиъ. Наьха тешал дийна болча хана тӀехьа латташ, дӀакхалхача а тӀехьа латташ, дика ши къонах. Даьла а везаш хьагучох, хьагучох Далла а безаш. ХӀаьта наха а безаш, наха а безаш, гӀулакхаца болаш, эздий а болаш, дика ши къонах. Баьча тийшача белхах ши къонах вийнав зуламхоша. ХӀаьта зуламхой зуламхой ба, цар къам дац. Къаман цӀи йоахаш хьебе безаш бац зуламхой. Нохчаша боабаьб, нохчаша баьб тийша болх, нохчаша даьд зулам. Цхьаккха а тайпа бокъо яц из дувца, хӀана аьлча, мунапикъ нахаи, кераста нахаи, воча нахаи аьттув лу вай къамашта юкъе тийша болх чуболла. Из аьттув царна бала йиш яц. ШайтӀа а, царна а из аьттув вай бала йиш яц, живари, дукха даха вежарий, йижарий, лоралелаш цох. ХӀаьта цу зуламхошта Дала кийчдаь ший Ӏазап да ахарта ден чу а, укх дунен чу а. Укх дунен чу Дала царна оттадаьча Ӏазапах Ӏазап да цу байнача наьха варисаша цар цӀий Ӏодахийта йиш йолаш хилар. Цар цӀий царна хьанал да. ХӀана? Ве бокъо а йоацаш, ве нигат долаш, иман дилла саг вийнача сага цӀий Ӏодахийта йиш йолаш ба веннача сага варисаш. Царна къинтӀера бовла йиш йолаш ба уж. КъинтӀера бовлар дикагӀа да. Цудухьа Веза хинна волча Дала ший товфикъ лолда адамий а, исламий а варисашта царна къинтӀера бовла. БӀеха хӀама даь, бӀеха нах уж бале а, хӀаьта а уж боабе хала хургда, царна къинтӀера валар дикагӀа да. КъинтӀера ваьнначул тӀехьагӀа бокъо йолаш ба варисаша шарӀо оттабаь пхьа царгара хьаэца. ХӀаьта пхьа ве бокъо а йоацаш, иман дилла саг вийначох Пхьа хьарч. Тайпа царех хьаьрчача пхьена кӀал отташ дац. Из пхьа цар шоаш дӀабала безаш ба, из пхьа чехка бала безаш ба дӀа. Пхьена шарӀо оттаяь хӀама фу да? 100 инкал я. Укх хьалехьа пхьена Дала оттаяь, шарӀо оттаяь инкалаш кхаь тайпара я. 30 инкал хьикъа оалаш я. Кхо шу даьнна, диълагӀча шера ше йолаенна. 30 инкал джазаӀа оалаш я, диъ шу даьнна, пхелагӀча шера ше йолаенна. 40 инкал пхьора инкалаш я. Е уж инкалаш яла езаргья цар варисашта дӀа, е цар мах бала безаш ба. ХӀаьта варисаш, кхийна варисаш, шоай хьашт дале, из пхьа хьа ца эцаш, царна къинтӀера бовла йиш йолаш ба, нагахьа санна цу веннача сагах диса во бераш деце. ХӀаьта вайна хазарах Адамах а, Исламах а диса во бераш да. Цу во берашта дӀадоагӀаш дола хьакъ къинтӀера баьнна дита бокъо йолаш вац цхьа саг, е цу берий ноаной а, е цу берий даь-дай а. ХӀаьта кхывар хӀаьта ваьта а вац. Цу во берий хьакъ царга дӀа а ца кхоачийташ цар дите, во берий хьакъ дуаш ба уж шоай даьша бӀехача хӀаман тӀа кхы а. Иштта Дала жопе а оттабергба цу во берий хьакъ дӀа ца кхачар бахьан этта бола нах а, дӀа юкъе а баха, акхарна къинтӀера довла, акхарна, дий хьона, гешт де, хӀаьта акхар дӀадала дезаш дола хӀама дӀа ца луш дита, яхаш, цу юкъе ухаш болча наха укх дунен чу, Ӏаьхарта ден чу жоп лургда, хӀана аьлча во берий хьакъ доккха да. Веза хинна волча Дала ше гешт долда Адама а, Ислама а, Веза хинна волча Дала къахетам болба царех. Бисачарех Дала беркат долда. Веза хинна волча Дала ше барт болба бусалба наха юкъе. Веза хинна волча Дала ше барт-безам мииш болба къаьстта вай шин къама юкъе, нохчашта а, гӀалгӀашта а. ХӀаьта ши къам ала йиш йоацаш вай-м цхьа къам да аьнна ала дезаш да, вай къам вайнаьха къам да.